Bukcha dumper tei mairum twijak khungsa truck malkhungni bisingo naharlalai thutai laimani bai chokha khoroksa borokni langma. Bini mung Sajul Islam. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroktham borok. Patimung tangsal hor diporo Churaibari thanani Sonisora amchaio. Hasteo thangliya salbrumno lahar patimung kwlai langma chomani koktwma. Abo hai kheno haino hai bukcha dumper tei mairum twijak khungsa truck malkhungni bisingo naharlalai thutai laimani bai chokha khoroksa borokni langma. Abo hai kheno tei khoroktham sago dukhu mankha. Patimungo dukhu mannairokni bisingo khoroksa belai kheno sago dukhu manmani koktwma. Borok jotono Silchar bwkhaste sak hamnogo sak nairijagwi tongmani hwnwi koktwmao sawi mankha. Patimung North Tripura hangkorni Churaibari thanani Sonisora Primary Health Center bwskangni Assam Agartala lahar kotoro. Patimungni khorang khnakha hwnkhe no gana ganini lukurok patimung thaio thangwi soikha hwnkhe nugwi mankha TR01 AU 1908 marini bukcha dumper tei AS01 LC 6568 marini mairum twijak malkhung bai naharlalai thutai laimani. Patimungo a malkhung khungnwini bwskangno cherebwi thangmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo patimungo sago dukhu mannairokno twlangjakha Sonisora Primary Health Center o. Boni mung Montaj Ali, Muktadur Hussain tei Rohit Ahmed. Abo hai kheno dumper malkhungo tongnai tei khoroksa hinkhe malkhungni kwnwi kwcharo kwchaui tongmani bagwi patimungni damsani yagulo tikhlai mankha a malkhungo tongnaino. Aboni yagulo bono bo twlangjakha Sonisora Primary Health Center o hwnwi sakha khoroksa fire service ni adong. সে ইয়ারাস থেকে ফোন এসেছে, আগরতলা control room থেকে ফোন আসার পরে কল রিসিভ করে আমরা শনিশ্বরা হসপিটালের পাশে মেজর একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে জানতে পারলাম। আসার পর দেখি এই দুইটা গাড়ি মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে, কিন্তু এক ড্রাইভারটি এমনভাবে ফেঁসে গেল, মানে উদ্ধার করার কোনো ক্ষমতা নাই। তারপরে প্রায় 1 ঘন্টা পরে অনেক কষ্ট করে একজন ঘুমের থেকে জেসিবি ড্রাইভারকে তুলে নিয়ে আসা হলো। তারপরে উনি অনেক চেষ্টার ফলে গাড়িটা একটু পিছন দিকে সরালেন, তারপরে সামনেরটা টান দিয়ে ড্রাইভারটাকে উদ্ধার করে আমরা চুরাইবাড়ি হসপিটাল এনে, সরি, শনিশ্বরা হসপিটালে এনে পৌঁছালাম। ওই ক্যাজুয়ালিটিটার নাম সাজয় ইসলাম, বাবার নাম ফিরুজ আলী, বাড়ি চড়াইবাড়ি, নেতাজি পাড়া। কতজন আহত হয়েছে? আহত তো আমরা এসে একজন পেয়েছি, এসে শুনলাম যে আরো তিনজন নাকি ওনারা ওই শনিশ্বরা হসপিটালে এনে আমরা আসার আগে পৌঁছে দিয়েছে। গাড়ি একটা ডাম্পার আর একটা ওই পাঞ্জাব বডি ট্রাক। মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। মুখোমুখি সংঘর্ষ। ঘটনাটা, আমরা তো আজকে লোড করছি বাঙ্গাত থেকে, বাঙ্গাত করে রওনা দিছি। ওখানে সামনে একটা গেট আছে, গেটের ওখানে আমরা খাইছি। আর আমরার লগে আরেকটা গাড়ি আসলো রাজু নাম করে, আর আমরা এক লগে ওখানে খাইয়া হইয়া ছাড়াইছি গাড়ি, ছাড়িয়ে আইছি। আবার আমি খালি তুরা মানে একটু ঘুমাইছি, ঘুমো আসলাম, দেখছি ঘুম থেকে আমি মানে দেখি আরো আবার ওলা হয়েছে ঘুমো। পিছে দিকে যান দিয়া, মানে ও হাইওয়েটা মানে সড়কের ও সাইডে যায়, ও সাইডে যায়, মুড়ামুড়ি করতে। বুঝা গেছে আমরা ও সাইড লই নিছি, হে ও সাইড লই নিছে। পরে আমরা লাইনও আই গেছি। আবার পরে মানে আমরার ভাই একজন আসলা, তাই বাঁচাইবার চেষ্টা করছে। রাস্তায় যখন বাঁচাইতে সময় গাড়ি পড়ি যায়, ওই সময় তাই জায়গা খাড়াইয়া দম লই নিছে, খাড়া গাড়িতে মারি দিছে। Yang tei khaksa phasing a dukhu manjaknairokno Sonisora sak hamnogo sak nairijakmani yagulo rohorjakha Silchar Medical College sak hamnogo. Aboni yagulo sago dukhu mannairokno Silcharo tlangjagwi tongmani jorao no chokha dumper malkhungo tongnai Sajul Islamni langma. A dumper malkhung chaloknaibo belai kheno serious hwnwi koktwma sawi mankha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Churaibari thanani police. Patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorkha police. Bureau Report, Chini Khorang.